107.7. 107.7. Energy FM Kalibo. Mayad nga adlaw, mga kasimanwa, iya kita sa area it Donga Mankato, kung sa siin ginpakamayad ta nga hapitan o agyan ag usisaon ro estado it kara nga project karsada, no, mga kasimanwa. Rehabilitation project nga kabuhay eon nga wa gihapon matapos. Okay, nakabati kita earlier sa pila ka mga residente nga naagian ta nga suno kanda hay may ginahueat pa kuno raya nga estado project, mga kasimanwa, ag kun ano ra to ro ginahueat hay sanda man do nakasayod kun ano anda nga buot hambaeon, no? Trending, viral, uso makaron do issue sa flood control project, pero daya ngara pwede naton nga maisingit para at least mapakita man sa mga tawo, mga taxpayers nga deserve masayran ro estado it kara nga proyekto, mga kasimanwa. Tan-awon abi naton, may kabilya man ta, no? Okay. Kabuhay eon da ho, wa gihapon natapos, mga kasimanwa. Although nakita naton to sa unhan, hay may nagaobra idto. Most probably, ginapagwa ro tubi. Kay nag-ilinuean gid man abi, with all due respect and consideration, no, mga kasimanwa. Pero sa gihapon, nagapati ro mga kasimanwa ta nga bukon man it excuse, mga kasimanwa, nga abi mabuhay eon wa gihapon natapos daya kara nga project, mga kasimanwa. Ag literal nga hassle sa mga biyaheros. Literal man nga makahuya sa mga turista nga nagaagi riya paagto sa isla it Boracay, or even nagaagi, simple nagaagi sa aton nga probinsya it Aklan, passing Western Side Road, mga kasimanwa. So, aton nga pangamuyo man kara, ag gina-expect nga matapos eon kunta, agod magamit eon, mga kasimanwa. Napakita ta man lang man kinyo ro estado kun ano ro problema baea kara. Okay. Ano na lang man kunta, no? Ano na lang man kunta ag matapos. Area ra it Donga Mankato. Donga Mankato, mga kasimanwa. Mapatupad sabi karon, indi ngani kapadasig dayagan do saeakyan dahil sangka lane eon ro maagyan. Although sa tunga man ta ra, mga kasimanwa. O, kita man naton to, may nagaobra man sa unahan, pero nagapagwa pa eang yata it tubi. Flush out pa ro tubi, mga kasimanwa. In fairness, agyan ta man do kuan, mga nagaobra ho. Ayun, may nagaobra man. Pero bukon do it pagsemento. Maagi anay kita. Kasi bungguan kita sa likod, ag. Literal, may tubi, nag-ilinuean. Gina-pump pagwa ro tubi, mga kasimanwa. Okay, and hopefully, sa pagtapos kara hay mapadayon eon do project. Masemento. Ayan. Ano ron, samad? Ha? Ginapagwa ninyo ro tubi? Ay, sus. Pero purpose napagwa ninyo kunta tubi? Oo. Very good, very good. Ayos, sige. 107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.